sio-sio Mak Son ka bapantun yo, Pak Dewan. Lai ka mungkin 2000 Pak Dewan ka munjuak kami tu, magiah malu Pak Dewan nyo namo tu. Lai ka mangok kalua badan Pak Dewan, mako do Mak Son. Alun ka masak bana lai ko. Ah, jadi, pamit. Mari tu. Ka batingga kami di Laca ko. Dak ka basalam jo kami dulu ko. Anggun. Anggun. Kecek Pak Rizal lamo-lamo awak suko banyak kanai, Mas. Dak banyak-banyak doh, Pak. Terima kasih tu ka kotak tu, Pak, ka tangan kami, baa caritonyo? Lah tarang pasan kami. Ndak selamat Apak di jalan beko? Iyo. Pak Wali saksinyo, Pak. Sabanta, tarimo kasih, Pak Dewan. Kami lapeh jo ati suci mungko nan janiah. Salamaik kanduang ka tujuan, sanang-sanang kami batinggakan, eh, Pak Dewan. Mudah-mudahan doa kami miriangkan langsuang biduak ka subarang, eh. Duduak Pak Dewan sasudiko andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Iyolah, dunsanak nan basamo, di Pak Dewan lah mohon pamit. Kito antikan sajo sainggo iko, kito iringi sajo kandak barikuik. Darinyo, oh, Pantang Tagak jo rombongan, jo lagu paragaan baliau Indang Sirenti kito lenongkan. Sampaikan bana ka gunjainyo, tatompang salam dulu lagi ko ka bakenan basamo, indak basibak jo basisia, indak bainggo jo babateh, ketek ndak disabuikkan namo, gadang ndak dibilangkan gala, indak dietong ciek-ciek, ndak dibilang surang-surang, sarato dapek salam di lagu nan iko. Iyo basaba pulo tim 19, sarato induak-induak nan di sabalah sampiang ko. Nan dulu tetap kito dahulukan bak ibaraik mandi ka pincuran, eh. Jadi kasabaran mamak dunsanak, harapan kami samalam kini, Indang Sirenti kito lenongkan dulu. Dak siko lah. Oke, agiah Indang Sirenti. Maguru awak malam kini, lai banyak rombongan tibo. Lah jaleh indak diak dalam ati, manga dek janji babuek juo. Ibu-ibu taraga nak bagoyang, kalau di izin panitia atau tukang saluang buliah. Ha, tu. Tukang saluang kito santiang. Basaluang sambia bagoyang bisa. Hei! Ha, ha, ha. Ah. Dari? Dari Pantang Tagak Palembayan, jo rombongan bakawan-kawan ni bapanjang lagu niko, sampaikan bana ka gunjainyo. Yo, nan bak pasan tadi juo, kito jalin hubungan silaturahmi antaro kito sasamo urang pagurau. Kalau buliah mintak jo pito, bapasan ka bakeh Mak Son, tolong eso suok kida caliak sarupo nan biaso keceknyo. Lanjut dari Palembayan. Iyolah, terima kasih kecek anak dendang yang lah bi pulo songgok nampaknyo. Kito liek pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang, kito angkek kato barikuik, lagu niko lah kito pacu, lagu niko pulo kito bapanjang. Nan datang darinyo tim 19 Tandikek Sitalang, di lagu paragak baliau Bujang Marando dikalenongkan. Siriang kandak nan samo, siriang riak jo galombang, maik duo sausongan, darinyo ibu-ibu nan sabalah siko, sabalah kanan pangguang, yo samo-samo bakandak jo Bujang Marando. Ah? Jadi, Pak. Ko dalam masuak ka suatu lain, Mak Datuak lagu ni. Sasudah ko Mak Datuak lagu, yo. Jadi. Ah, jadi. Kito ka dulu, Bujang Marando. Cuma saketek pasan kabakenyo, Mak Son dari Karajo Pokok Silang Bapangka. Biasonyo kami mancaliak Mak Son ko bakaruduang.